សួស្តីបងប្អូនចូលមួយទៀតហើយត្រីទី2ប្លង់ថ្មីចាំមើលបងប្អូនចាំមើលអូបងប្អូនមួយក្បាលទាយបងប្អូនប្រហែលគីឡូនេះក្បាលក្បាលត្រីបងប្អូននេះក្បាលហ្នឹងអូចាំមើលខ្លួនអឺដាក់ក្នុងក្ដឹងបដោថើងពូនថើនេះទូយទូយយូរមែនតើហ្មងនៅអត់ដឹងបងនោះតាក់ឈុកបាត់មកយូយอู้ฮู สําหรับบ่าวๆที่จังสกอร์พลังนี้บ่าวๆโจมกัน Google Map របស់យើងមកบ่าวๆไว้สรเสอักษรเปียថាวัดหรือไสสรกบ่าวๆสรเสอักษรខ្មែរយើងមកวัดหรือไสสรกហើយយើងចុច get direction មួយមកនឹងឃើញទីតាំងដែលខ្ញុំនឹងបង្ហាញជូនបងប្អូនទៅលេងបងប្អូននេះគឺចេញមកហើយហើយផ្លូវដែលយើងទៅលេងហ្នឹងគឺស្របជាមួយនឹងទៅលេងបាសាក់បងប្អូននេះគឺគោលស្ពានព្រៃសំរោងខាងផ្លូវ Tiger ចាំបងប្អូនជិះតាមផ្លូវជាតិលេខ 21B ហ្នឹងមកត្រង់រហូតមកផ្លូវហ្នឹងគឺស្របជាមួយនឹងទៅលេងបាសាក់អញ្ចឹងបងប្អូនជិះមកត្រង់រហូតគឺបងប្អូននឹងឃើញវត្តឬសីស្រុកនេះបងប្អូនពកហមនោះគឺវត្តឬសីស្រុកហើយបងប្អូនជីឆ្លងស្ពានមកមុខបន្តិចទៀតបងប្អូននឹងឃើញខាងឆ្វេងដៃគឺការ៉ាសាំងតេឡាហើយនឹងផ្លូវរៀងកោងអញ្ចឹងផ្លូវរៀងកោងការ៉ាសាំងតេឡានៅខាងឆ្វេងដៃបងប្អូនបត់ឆ្វេងទៅបងប្អូននឹងផ្លូវនឹងផ្លូវបេតុងផ្លូវនឹងគឺជានីដូនសហើយផ្លូវនឹងអញ្ចឹងបងប្អូនបត់ឆ្វេងចូលតាមការ៉ាសាំងតេឡានឹងមកមកត្រង់រហូតមកគឺប្លង់ដៃលេងនោះគឺនៅខាងឆ្វេងដៃប្លង់នឹងគេបើកប្លង់បើអីអញ្ចឹងណាហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់ហាត់ប្រានចង់ស្គាល់ប្លង់អញ្ចឹងបងប្អូនងាយមើលចូល Google យើង search ខ្វាប់មកគឺចេញប្លង់ហើយមើលវីដេអូខ្ញុំបន្ថែមទៀតអរុនសុស្ដីបងប្អូនដល់ទីសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូថ្មីថ្ងៃនេះយើងទៅលេងប្លង់ថ្មីមួយទៀតបងប្អូនជាការចែករំលែករបស់បងប្អូនហើយទិសដៅដែលខ្ញុំចេញទៅគឺពីខ្លងធឿវត្តគល់ទៅតាមកណ្ដាលបងប្អូនវត្តឆ្វេងផ្លូវនេះគឺផ្លូវកង់កបីមកពីកង់កបីយើងស្របជាមួយនឹងមាត់ទន្លេបាសាក់ឡើងទៅបន្តទៅខាងដងសោបូនដងសោដល់បងទៅដល់ថៃទី2ស្អាតជុំបៃក៏មកថៃ1 2ជួបកាយជុំបៃមកបងបងមកយ៉ានេះមានបានចេញទៅខ្លាំងចឹងថៃសែចាប់ឡើងឡើងហើយបងចាប់ឡើងចាញ់ហើយ
ăn mới thôi. Thằng sẽ đang đai giống vọt rồi xây sọc bồng bồng. Hello. Ban mà đây bọn. Ban khăm mày. Sao đi mau tới cho ban một khu phục phần ăn ấy. Nó có mong. Ồ mày trời à. Chứ à khăn tới khăn nốt mình. Xong tới lên cả đó. Nó khá ta. Nó đã cửa hướng máu nè. Lộ ban mua ấy mà chú có áo chút. Ngay lên flat mình. Bóng flat đang thơ ca bây giờ. Cho tôi mục mình lại cụm tiết đấy. Miễn đấy. Miễn mà block tiết đấy. Miễn sửa đấy. Ok. Ta thật ngang đi nhỉ. Nhưng mọi tuần này mà lấy màn mà xíu lên á. Này, mình lại khoai một bát đất xăm kia á. Chạy quả một cố. Mà tôi mơ không mục mà gì. Nâng rồi.
ងខាងនេះបងប្អូនគ្នាមកដល់ plang លេងបងប្អូនខាងឆ្វេងដៃតែពុត plang នឹងពីមុនមកជីកាត់ដែរតែឥឡូវគេទំបាក plang សួរគេថាប្របក់បានធំធំដែរឥឡូវយើងមានតែ set up trap គប់យកតែម្ដងសំឡេងអាចមានការរំខានតិចបងប្អូនដោយសារយើងលេងនៅជាប់ផ្លូវលេងនឹងជាប់ផ្លូវមកចឹងម៉ោងស្មាស្មានេះបងបងគាត់ទៅធ្វើការយើងទៅយើងវាមានសម្លេងរំខានតិចអធិស្ស្រ័យដែរបងប្អូនខាងហ្នឹងខ្សែទេបងប្អូនសូមមកខ្សែទៀតបងប្អូនអូចូលក្តាប់ត្រីអូចូលចូលចូលអូអានេះដឹងត្រូវឯងគឺខ្លះនេះអូសង្ស័យត្រូវភ្លើងទៅចូលមួយបងចូលមួយនេះលុបណែប្លង់ថ្មីប្លង់ថ្មីប្លង់ថ្មីចូលវិញបងតូចឯថៃតូចមិនស្អាតបុបឡើងចគួនសំរងបងចូលហើយចូលហើយប្លង់ថ្មីប្លង់ថ្មីនេះអេទូចចូលមកចូលមកណោចាំពីចាំមកណោអេមស្រីដល់តោម៉ាន់ខ្សែមួយបងប្អូនហើយជាដោះខ្សែខំមួយចឹងមានតែមាត់លេបដោយើងប្លង់ថ្មីហងឥឡូវដាក់មនុយទៀតហ្នឹងបងអលែអលែនៅគៀនក្ផ្លោហ្នឹងអូវាចាញ់មកដាក់កដឹងខ្ញុំលេងនុយខ្លីហងប៉ងបន្តិចវត់យកបដោយThank you.
ទីតាំងនេះយើងលេងស្នាប់រៀងរឹងទេបងប្អូនដោយសារតែមានកប្លោកអញ្ចឹងទៅយើងគប់ស្រួលតាក់ដាច់ខ្សែយើងបើហើយលាក់ពីលើកប្លោកអនុតោក្តឹងនៅត្រីទៀតគប់អត់ត្រូវកន្លោះទេបងប្អូនអូខ្យល់ខ្ញុំត្រូវម៉ានខ្សែឌឺមួយតែអញ្ចឹងមានតែមាត់លេបដោយយើងทำมือเดียวกันสปอยสปอยโอ้อันนี้เอาโจ้หมดหมดกบนั่นนี่มาปลาเหมือนคำมันปีแดงบุญតែយកបានមួយមួយខំក្រោយមិញវាខំទៅយើងអត់ហ៊ានវាន់ខំកាច់ទៀតខំកដាទឹកដុបវាសាម៉ូតូគេមកច្រើនពេកបងប្អូនអញ្ចឹងយើងវត្តបើវត្តទៅហោះផ្លែមកក្រោយគឺជីមកអាចព្រោះថ្នាក់ដល់គេអាហ្នឹងអូយមាត់ធំណាស់មាត់ឡើយនេះធំមែនអញ្ចឹងទៅយើងអត់ហ៊ានវាន់មិញសាមោងបងបងគាត់ទៅធ្វើការទៅអញ្ចឹងយើងអត់ហ៊ានវាន់ទុកវាឡើងវាទាញចូលប្រមោកទៅវាទៅលើបាត់កំអីហ្នឹងបាន2ទាំងព្រលឹមបងប្អូនលើសាក់គូសនេះ3 4 5ខ្សែទៀតមិនមកយើងដូរប្លង tiết bọn con đâu plong đấy nó xả plong mấy khăm trở chứ đi mấy nhưng cũng khăm 2 bọn con khăm 2 khăm thì hao hao chứ khăm lòng xoay xoay tất bó cục plong đấy con
thì lại cất lên cũng vậy. Đó phong này mới tiết có tình độ này em bố nè. Tại cúp ông mà nói với em bố nè toàn khám thế. Rồi hai ca lên nhóm nơi tiết tăng đi chạy sẵn anh cứ ông nơi slot slot bởi lịch chứ. Hai lên nơi tút. Toàn mình khám với em bố. Chỗ xa sọc xa ấy. Con cũng sầm bảnh bảnh đọ bổng bổng bây giờ bây giờ anh đang cầm chương nằm pẹt bả chương cò về máu mình hin chô chương tới xíu chương mọi phút luôn cục cho bà cặp lọc mà đông luôn lấy tiên mau vào rồi đại chơi muốn nè bạn snap lượt đồ nuôi thứ mấy muốn mình khởi ai ăn muốn con mình lưu lấy ấy đi lấy tí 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 tí
chạy hay bạn chạy dọc hay thấy liên chẳng vì lan từ khang khang bàn hiểu bàn bàn mũi ông phu phlọc ủa đi không khóc ơi mình mở toàn mình lưu lòng cứ đúng đang tiền việc bang ở đây nơi không bốc không bốn tôi chẳng không mình đưa nó đúng sạc bay bướm sai thế ông buồn một đô vào lòng lấy nấy cũng ba phải chắt đây là sao khang bụng mình sẽ phơi
khăn thế bông bồn ơi. Đó dương đô bỏ lòng, đô bỏ lòng, đô bỏ lòng. Dạ, anh ấy xin nồi mùi hết đạm mùi tiền. Đạm mùi tiết được khám mùi tiền. Chẳng ai mà thấy mùi tiền ạ. Thầm khơi mùi nữa đấy. Đấy, đó sáng. Để mà thằng ấy nó sẽ ngào chủ. Thế mà chú bởi lất đã khơi mà oi thật. Chú nàng ấy nó. Thôi chứ. Mùi ạ. Bài phận mới ra ngoài không? Bài phận này. Thôi vậy. Hai. Lò lâu rồi. Hả? Lò đấy, nở, nở. Tại thằng ấy. Tục sánh. Ý chá. Mồ mấy mà thật lò ấy, bì ấy. Sư sư đây bông bồn cục nơi khẳng cài mạnh ban mùi. Lấy châu mọc nóng này. Nông bồn châu tam trọ nút khẳng nút lấy. Bọt chùi mắt, đa châu mọc nóng mắt. Phần lòng đi mạnh bông còn vô ban mùi. Phần lòng này cục mát xài. Lấy dạ cua cua khỏi khỏi nhanh lên mà. Cua khỏi nhanh lên mà lâu nơi mùi tiết. Nhưng bọn xa một lòng thầm mấy ấy. Chúng mình tới nà nó vinh. Sẽ đá ở toàn, ở mà lên toàn ở bên chỗ đào nữa. Tầm pi khai môn đây. Đó pi khai à? Đấy mà toàn về cho đầu. Cầm ấy nắng bàn. Cầm ấy nắng bàn hất lần cây anh. Đại bạch. Nắng tham mùi mũi chết mà. Đây nè. Vọt châu à? Cho đào khám mến. Chúng ta ở lẽ bên tích à? Vì chơi hết nè, vì score nối á. Đúng. Tôi nhìn. Đúng. À tầng lê vào nè. Bà, ô, chìa con bình khốn đấy nè. Mà thấy thầm đá ta cụp cụp bị đòn ấy, châu luôn. Nên ra giờ đi để bao ngày mình đá mà thầy. Mình khăm thầy hai rồi. Đã mới tiền với, khăm thầy đó. Bà tránh mà chắc mà
trời nổi thơm mây đã vô mùi nắng mùi sân khám đây đang buồn trời tu vô mình tên mà chập chộp chỗ là đi chỗ mũi đai bọn túi nhiệm đem bọn thở chiên mẹ đai chẳng mình vọt với một cái châu xa lời mình ấy pi sâu ở chấm rơi hơn bọn mình pi nên đang dùng ban slow mà chú cọ ăn chú coi đồn so chỉ đang bố nó vào mùi mảnh tút chứ mình vừa ăn cái châu về hay nồi hiện thùng thì khám mà đôi khám bà lệ mà đồn đi khám tục chào vô đại lãng cốt bọn ở miền châu fly em muốn nuôi thông bây giờ họ mà mùi nuôi mình chế họ thì chạp toàn cái bấy mở tiết đây mùa xạ pram xài mà pram xài tiết lắng đi lắng thầy sẽ chom mong nè thầy nói ô chút chút ớt khám vinh buồn ô lướt khám nó về làng lên tất nằm hộp ạ để cục tới ở việc khám trong sai lập giá mình đun mình lạp giá nó tay bông bồn mình đoạn nó cứ đưng thở bắt đầu thở em bồn thở anh ấy tui vô mình tên mà nào ở đây bố nó chạy chụp bạn mò ui uhu đó có
អូអានេះធំតែក្បាលអ៊ូហូថៃនេះបងប្អូនមកពេញសាច់ចូល6ខាំហ្នឹងថៃនេះដល់ហើយចូលខាំមិននឹងដឹកសួស្តីបងប្អូនចូលមួយទៀតហើយត្រីទី2ប្លង់ថ្មីចាំមើលបងប្អូនចាំមើលហោបងប្អូនមួយក្បាលទាយបងប្អូនប៉ុន្មានគីឡូនេះក្បាលក្បាលត្រីបងប្អូននេះក្បាលហ្នឹងហោចាំមើលខ្លួនអឺអូដល់ហើយត្រីត្រីនេះថែរៀងមកត្រីនេះដល់ហើយក្បាលប្រពន្ធហ្នឹងតោះតោះនេះវល់ប្លង់ប្លង់នេះក្រោយខ្នងនេះហើយនេះត្រីយើងដូនសដូនសដូនសដូនសតែត្រីដល់ហើយនេះទូចអូនេះបើពេញសាច់ចូល6 7ខាំត្រីនេះអេបងប្អូនជុំយូខាំតាត្រីហ្នឹងជួយឆ្ងល់ខាំឡើងទឹបបន្តិចទៅពេលវត្តមកតង់ដៃមានណាតង់ក្បាលអេមអេមអេមអេមទី3មកទី3ប្លង់ប្លង់ប្លង់ក្រោយមិញយកបាន2អញ្ចឹងយើងបាន3អាហ្នឹងឥឡូវទៅប្រឡងមួយទៀតសិនបងប្អូនមើលអូពេញលេងនេះខាងដូនសងបងប្អូនមកព្រឹកបាន3ឯសួស្តីបងប្អូនឥឡូវដល់ម៉ោងបាយយើងរកម្លប់មួយនេះមួយក្រុមដើមអំពិលទឹកប្រាំងម្លប់ល្អបងប្អូនឥឡូវរៀបចំធ្វើម្ហូបខ្ញុំបាន3ថ្ងៃហ្នឹងដូនសឲ្យបងប្រុសគាត់មកលេងនៅបឹងដែរយើងជួបគ្នាបូកគីឡូនៅបឹងបណ្ដោយបាន4ឥឡូវ4ហ្នឹងត្រីតូចតូចស្លមកជូកៅឈូកបងប្អូនតោះឥឡូវរៀបចំធ្វើត្រីអេបងប្អូនអេនេះបងប្អូនត្រីយើងត្រីយើងត្រីយើង4 នឹងធ្វើទាំងអស់4នឹងជឿដល់បងប្អូនថតថតតែត្រីនៅនេះអង្កត់ស្កាមកហ្មងអូមកឲ្យដើរយកដងមែនអ
ba vía สวัสดีครับบ่าวนี่เครื่องผสมโกลของយើងมีอ้ายชุบมีกระอ้ายชุบเรือเปรื่อมอ้อมมะเต๊ะนี่เจ็ดปูให้บ่าวหอยๆให้หอยๆปูละปูละเจ็ดมา Hãy cho chất rưu chiên mày. Ủa chứ, đi cái bán á. Chú ái mày. Chú mồm chế hả? Rồi, ta ăn á. Không có hộp ăn á.
Nè mẹ ấy đang hôn mạch ở hết nè. Tù hơn vô nó tù hơn. Ê mày. Nè. Cái tia hơn vô cùng làng cái tia nè. Tức bố hoa dương đỏ vẹn đã mở ôm ấy. Mở ôm rồi đẹp rư. Vô màu. Ôi, không tính bài thở. Đang buồn cho nó dưỡng đi. Đang buồn nhà bài. Nè. Nó bán bột lỗ nó bằng pin nhẹ nè. Bà lại nè, bà lại hộp mà. Mà tét nó nè. Chút mổ. Nói đây không? Đây. Chè hộp ăn vô nó làm bầy đây sọc nẹ bỏ bọn trầy này đừng bỏ thấy mẹ phần đó. Hiền sạp tí nè bông bàn bồ mua tiền vô nó thầy chết mỏng sao mọi được bê cái đáy viên lên màu đây ta nơi hiệu phan lại nè hiệu phan lại mấy anh đây phan buồn bổn như lên ban chẳng ta là tất bài thòm tài nó như mau anh buồn toàn nó nắng rồi bà chẳng đang chặt thầy ta là bạn ta đại ban trở này là môi pin một pin tay ban được tui
đến cua mà mười cái bạn luôn nhưng mà nó lọt bay đấy nè rồi bạn bảy nhớ đại ổ ấy vọt vọt hồi đông rồi vọt hồi mà đông tới đang đang chặt bia vậy đó à tụi nó mê đây nè tụi nó ham hết nhưng tụt chào thấy vọt mở họ thấy lan lời cô hát chọp lại nuôi thùng pì hay lên thấy hôm ớt tôi chạp chọp tiền hay bảo bia hai bia cho tôi quên nhìn cho tôi chết đo tôi kì chạp chọp mở ứ thấy hát chọp lại không dưới ông dân hộp chở nữa mà hai cái dưới à, hộp bái hộp làm hộp quý cái nhãn rồi nè ba cái chơi một cái chơi nó kì nhãn mấy tay phẳng mà phải bay thân bán chúng ta sắp khô trong đôi trời đã mà rắn mà rắn mà rắn mà rắn mà đoan mấy vừa thấy thế là em ấy mà từ ngồi lên ban rồi khuyên tập cho rồi mình cúp nó phải ở đó ăn mu thôi cái ôm mà lúc đã túc đã tức cho bò mua cặp chế nó chọn tàu kim quý quạt máu chưa về chọn tàu kia anh sẽ chọn nữa cho chọn tàu chọn biết chọn rồi nhóm hiệp quát mu hàng năm đây lên mau mà không chỗ sang thằng tàu nè ô chào à lấy ô là áp ấy mà người ta ó vợ nó chiêu chồng mày chốt à chốt ấy ở đây đi bỏ vậy rồi tao mở vào phòng họp đấy đấy mà họp cả lại tôi mất lo bị chú
mới đó nha. Chan trong cái này phải hao vậy, sức sức bốn mà đọc lòng một tiếng đây nè, ui lòng êm à, to lòng lòng này nè. Ê mình bốn phòng, ê mình chui ao giữa bom mình nè, mùi mất phòng nè chui anh sẽ đam ạ. Cái tỉ mong vốn nó phòng lòng sáng đi cao vô nó lòng đây cục một toàn khám thì cục mấy công khám lấy kịch mấy đường vốn cua tại bần to pram xa tiết rư cố chạy chân trao từ lòng thank you.
đã rô plong lên tiết bọn rồi plong nó đi xa xa ta còn mình trái xua ổn nó thật tật trời khỏi lạnh nhau ông mà dây mình hát đây lòng đi rốt rốt bông bông chè khử nhé nè ta bật khăm đừng đừng ta vô mà chứ khăm chụp bè không mất kìa kìa không mất món chú xa thiệt thằng tiết lăng em đó là lăng này lấy rồi nhẹ sạch một lời này ngon chôn chơi mua cho một kì nên vốn phải chôn chơi bọn còn lên bàn vọt mắt châu bị cà tiết nâng lưu thật sạch với chính anh nhỉ phải ai mong cầm rõ thế à thấy nó sao cứ đi lên nó lại nên tĩnh buồn tức vì vì lộ ngày bao khăng lao khăng sao mới có lộ miền nè khó hàn mà khám
Thuyền phong đi tình huống thì ta tế hắn buồn mình chỗ đã phí bấy sai nên nâng tiết thì em phê phong tại trời toàn hát em buồn mùi sái trống còi mùi sái trống còi chỗ đó đã phun wow Đây bọn bọn đọc này xong xóa cùng một căn trong bình chọc này video này hay sử dụng là tập hóa nhằm bàn bầy bầy các bạn bọn mà dì rốt mà bố xử mẹp mà chú cả ai chụp ngày nắng chị đang bọn hết bàn bài nhập bóng hay xong mọc quân video này xong mọc quân đó bọn lại khi lúc đã bàn chạy lệch plong này cứ plong ti tăng đốn xó bọn bọn mà dạ muốn cái lên màn trần trần tay nhóm tớp tay mà lên khăn khỏi khỏi này thấy chạy hay tất lãng vì khi bà lại tới vì tranh vì tranh bị bà lại từ làng từ kiên kiến chẳng cái chạp làm chọn rồi hồi tì tăng để nhóm lên thì mỗi bông bồn cục dù quá chạy về cục dù mình tên chúng viên chúng khăn mỗi chẳng ô quân mẹp ca tam đàn tia sân nga video tăng vì chùm lại chạp làm rồi chọn mình chọc hay phần này ai cứ phần bật với ai bông bồn phần bật với trong video này ấy. Chúng chúng bông bông đọc này sắp sắp bái và bỏ thầy bàn chân hai sắp bông bông này trong score plong trong xa mà lên plong này nơi video này nhóm miền chạy mình lại chút còn thà ở tí tăng anh ấy là cứ thầy viên trong đài hai chân bông bông còn lên chân bông bông còn sợ vô bàn chân chân á plong nâng á cả môn tại lời miền khám này khám mùi mùi hay vì sắp nơi cho plong tiết dư hình bạn lên phật mánh ở khám tí pi mùi tiết nhóm vọt ọt hiên vọt khăng vô khơi bóng bóng có chim tô mà thơ ca bị khối chẳng sở rộp là tập hò ngày nâng bản năng bàn là tập hò bấy hạ dưỡng bàn sọt lòng thơ mấy kháng đồn xó chẳng ọ côn bóng bồn đọc nế ọ côn chùm bùa khẩm lăng chất sẵn mẹ bóng bồn em toàn bàn subscribe à chùi subscribe mà nẹ mùi chùi like, comment hay share video ní ọ côn chán sẵn mẹ để chọn sọt lòng ảnh mùi video ní bàn bì xem bàn phê rôn. Chim rìa bìa vô. Bye bye.